Хьатимул Асам, АллахӀан Ӏибадат деш хилла саг ву иза, дуьненан букъ тоьхна хилла саг ву иза, хьаьжа цӀа волийна цунна. Цо гӀовш туьйхира шен доьзал а, шен хӀусамнана а, цо цаьрга элира: «Боккъалла а хьаьжа дан вала лууш ву ша окху шар чохь», аьлла. Цуьнан доьзалш, цуьнан зудчо цуьнга элира: «Тхо хьанна дуьтуш ду ахь? Тхуна яа хӀума хьан латтор ю? Тхоьга мила хьожур ву?» Цо цаьрга элира: «АллахӀ хьожур ву шуьга», аьлла. Боккъалла АллахӀ Дала цхьа дика ийман долуш йоӀ елла хиллера цунна. ЛадогӀийша, хьовсийша, ийман долуш йолу зудаберийн дийцарш муха ду, АллахӀан Ӏибадат деш, АллахӀах кхоьруш болу зударийн дийцарш муха ду. Цхьаболу зударий бу-кх сийлахь болуш, цхьаболу зударий бу-кх 1000 къонахчуьнца нислуш, нийсо еш. Зударий балхьара хӀинца вай буьйцун болу ийман долуш долу йоӀ санна ийман долуш божарел а сийлахь хир бара уьш. ХӀинца вай юьйцун йолу хӀара йоӀ, хӀара йоӀ ю-кх ийман долчарах цхьаъ. Цо элира шен дега: «ХӀай шен да, вало хьаьжа дан гӀо, хьо вац тхуна рицкъ луш верг», аьлла. Боккъалла АллахӀ ву тхуна рицкъ луш верг, аьлла. И саг дӀавахара, Хьатимул Асам новкъа велира хьаьжа цӀа ваха. Цул тӀаьхьа оцу Хьатимул Асаман бераш, цуьнан зуда дӀабуьйлабелира оцу йоӀе бехкаш дохуш. Хьо, ахь элира цуьнга дӀаволу, дӀагӀо аьлла. Ахь мацалла дойур ду вай, хьо бахьанехь мацалла лийр ду вай, зе дойур ду вай бохуш. Хьо ю бехкега бохуш. Цул тӀаьхьа шен комнате чу а яхана, АллахӀе йирзира иза. АллахӀе доӀа дира цо ши куьг айбина. Цо элира АллахӀе: «ХӀай, я АллахӀ, боккъалла а хьайн комаьршонна тӀе марздинера ахь тхо, оцу хьайн комаьршонах ма дахахь тхо, я АллахӀ», бохуш. «Я АллахӀ, окху шен охӀлун хьалха ша юьхьӀаьржа ма хӀоттаелахь», бохуш. АллахӀе йирзира-кх иза. Цо доӀа дира-кх АллахӀе: «Я АллахӀ, хьайн комаьршонна тӀе марздинера ахь тхо, хьайн марш комаьршонах ма дахахь тхо, шен охӀлун хьалха ша юьхьӀаьржа ма хӀоттаелахь», бохуш. Юха цу дийнахьа оцу шахьарера паччахь вара хьавогӀуш, шеца шен эскархой, шен лайш а, ша берш болуш. Оцу Хьатимул Асамми неӀарехула тӀехвогӀуш хенахьа, чӀогӀа хьагвелира иза, чӀогӀа хьагвелира и паччахь. Цо элира шен цхьана эскархочуьнга: «ХӀара неӀ тохий, хи дохал цуьнга, хи деха цаьрга шена». Цунна ца хаьара и хьенехь ю. Оцу эскархочо неӀ туьйхира, цо элира тӀаккха: «Окху шун неӀарехь вай шахьарера амир ву сецна, хи дезаш ву иза», аьлла. Царна хиъначу хенахь хи дезаш верг амир вуй, цӀенна кружкан чохь цӀенна шийла хи делира цо, оцу эскархочуьнга хи дӀа а кховдийра. Оцу амиро тӀаьхьа и хи мелира, цо элира: «Хьенан хӀусам ю хӀара?» аьлла. ХӀара хӀусам хьенан ю аьлла хаьттинчу хенахь, цуьнга элира: «Хьатимул Асамми хӀусам ю хӀара». И АллахӀан Ӏибадат деш волу дикачу стеган хӀусам ю хӀара аьлла. АллахӀан бу хастам, АллахӀан бу хастам, АллахӀо дикачу лайнийн хӀусам чуьра шена хи малийна волуш волу. Стенгахь ву Хьатимул Асам? Цуьнга салам-маршалла дала, иза ган а лууш ву-кх ша, элира цо. Цуьнга элира тӀаккха: «Иза хьаьжа цӀа вахана ву-кх», аьлла. ТӀаккха АллахӀ Дала алийтира оцу паччахье. АллахӀ Дала вистхилийтира и паччахь, ахь шена тӀе болх билличахь, шен хьуна кхачаме волуш волу АллахӀ вари, цо вистхилийтира и паччахь, цо элира тӀаккха: «ТӀаккха вайна тӀехь хьакъ ду-кх оцу Хьатимул Асамми хӀусаман, цуьнан охӀлун лерам бан». Цо цхьа деши доьхка хьа а даьккхина, цо цуьнан керта кхоьссира и доьхка. Оцу паччахьо тӀаккха элира: «Ша дукха везаш волчо ас диннарг дойла-кх», аьлла. ТӀаккха цуьнан эскархоша, цуьнан лайша массара а шайн ахчанаш, шайн дешнаш, детинаш хьа а эцна, цуьнан керта охьадехкира-кх. ТӀаккха оцу Хьатимул Асамми охӀла хилира оцу дийнахьа хьал долчарах цхьаъ. Нанна хазахета йолаелира, доьзалш хазахеташ бара, бераш хазахеташ дара. Делахь хӀара цхьа йоӀ йоцург. И цхьа йоӀ уьш Ӏадбитина, шен комнате чу яхара иза. Елха йолаелира тӀаккха, йоьлхуш яра иза. Цуьнан нана хьаеана, цуьнан вежарий хьабаьхкина, цуьнга элира цара: «Хьо хӀунда йоьлхуш ю хӀинца? Хьо хӀунда йоьлхуш ю хӀинца? Окху юьртахь уггаре хьал долчарах цхьаъ ма хилла вай», аьлла. Оцу йоӀа элира: «ХӀан-хӀа. АллахӀо кхоьллина волуш волу цхьа лай вайга хьаьжна аьлла, цхьа Ӏуза хьал долуш хили-кх вай. АллахӀо кхоьллина волуш волу лай цхьа Ӏуза вайга хьаьжна аьлла, хьал долуш хили вай. Вайга АллахӀ хьаьжча муха хир дара вай хьал тӀаккха?» Доккха сийлахь къамел ду цо динарг. АллахӀо кхоьллина волуш волу лай цхьа Ӏуза хьаьжна аьлла хьал долуш хили вай, амма и шадолу хӀума кхоьллина волу АллахӀ вайга хьаьжнехьара муха хир дара вай хьал? ومن يتوكل على الله فهو حسبه. АллахӀана тӀе болх биллинчун кхачаме ву-кх и АллахӀ. Я АллахӀ, хьайна тӀе болх биллинчарах.